welcome back to our YouTube channel. Sebenarnya aku cuma satu, dan aku baru 2 kali tamengin. Aku menunjukin slime aku baru satu yang udah aku munculin, itu Samyang. Iya, itu di sini aku menunjukin slime aku yang warna hijau. Aku namanya green tea. Ada binatang. Nah, di sini aku sebenarnya bukan menunjukin sih, aku mau ngasih tahu ke kalian vlog aku yang pertama itu. Emang aku pakai jilbab, sebenarnya pakai jilbab, tapi karena ini lagi di rumah nggak pakai jilbab. Aduh. Nah, aku mau nunjukin teksturnya. Aku ini lagi di kamar aku. Ini tuh ada mobil. Nah guys, jangan lupa, tapi sebelum aku nunjukin ini apa yang mau aku inginin, jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu ya guys. Jadi sebenarnya aku di sini mau nunjukin tekstur slime ini, tapi kan ada kakakku itu lagi sakit, jadi buat sendiri. Jadi ini tuh teksturnya tricky banget. Aku ambil ambil lagi, dan subscribe ya sebanyak mungkin. Jangan lupa subscribe, tapi yang paling penting jangan lupa subscribe